हामबाय हाके सिनि बुकुक शेरिनो bo bini jora no naragui jora ki sermani bagui tai bo bwskango tei bo kusugo kathung hwnui kaituni thani chwng diai tongnai bini bagui bo tabo galara no thangai bo tei bo kaham ke rwchabui arbo bo tikiui mana tui khaiui kaitora bono subai tungtung bono hwnui chwng bini bagui suriui tonglani haike nong norok jodi bini khorango khana tokjaka hangke norok comment khai sadi nongo tei bo bini rwchamungo chwng bwskango phununga thangui tongo hingke bukhungo belai ni hambai nini o jora no chungo kisa rwmani bagui haike nung tamo sanam chung kisa sai siri laso lokorongo hambai belai no norok tini ani nogo phai ano kok sing phaika haban bagi hambai belai no norok no pai belaya ang gitar rok srungmo ta su baloya kho hingke suru burung sugya ko chaya rok tongkhon rong na kardi hambai haike belai no sini bukhung nungana wo tongkhe ani khashrango nungana wo tongkhe ani khashrango hakchalai ta thangdina nungana wo tongkhe ani khashrango nungana wo tongkhe ani khashrango hakchalai ta thangdina